Happy birthday, Ate Eva. Ang among baruray. Di ko kahibalo mag-serious kay kabalo biya kang akong kita mag-uban na walay serious. Mag-try ko pag serious. Anyway, thank you for the friendship. Salamat sa always lamian nga food. And salamat sa pagpalangga sa amo ni Edsel and sa rest of the mayor's office staff. You know how much we love you. Emotional naman ko. Thank you for being there for me all the time. Bisa na ay mga pagsulay, you're always behind my back. Always mag-support. Always paminahon ko. Always naa sa akong side. Dili maminaw sa istorya sa uban because nakaila ka sa ako. Thank you for that and thank you for always giving us everything. Kanang naay mga naay time nga naay package nagi amo ni Edsel coffee, chocolate. Salamat. And happy 70th. So hopefully praying for more years to come, to celebrate with the family. And yeah, we love you dearly. Pag uli na ako, mga nagyapon ko kay magkaon ko sa til sa baboy. Ngalauya. I love you, T-Evs. And yeah, I'm just here. Kung kinahanglan ka og someone nga para mag-rant, as always, ni aragyapon ko. Thank you very much for the friendship and happy birthday. We love you. I love you dearly.